بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лъеца араб дарсида байбихьун букӀана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис бицине. Гьанже доб хӀадисалда жаниб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун букӀана дов МугӀаз бин Жабалиде, радияллагьу гӀангьу, кинабго бицана, цин жинца мун тӀовитӀилищила лъикӀ лъабазул гъаб-гьабахъейила абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бицине байбихьун букӀана, дуца кӀал кквела, гьеб дуе букӀине буго мун цӀунулеб жоялъун, гьединго дуца садакъаги гьабе, гьелъ дур киналниги гьарурал квешал гӀамалал чуризе руго, лъеца доб цӀа свине гьабулеб гӀадинан. Цинги гьединго бицун букӀана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис, доб садакъа гьабиялъила Аллагьасул ццин бахъин свине гьабула, ай Аллагьасул ццин бахъин нахъчӀвала. Цинги квешаб хвелалдасаги цӀунула. Хадубги бицун букӀана доб садакъа гьабила абураб жо. ГӀицӀго доб гӀарац, мал кьей гурила доб. Бокьараб жоялдалъун букӀунила садакъа. Цинги дов Ибну ГӀаббас, радияллагьу гӀангьумасе цӀехараб мехалъ, бищун лъикӀаб садакъа щибин, цинги дос гьабураб жавабги букӀана, лъим бугила бищун лъикӀаб садакъа. Гьанже гьединго доб хӀадисалда букӀараб аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам: «وصلاة الرجل من جوف الليل», къаси сардилъ тӀаде вахъун как бай, гьебги бугила доб лъикӀ лъабазул гъаб-гьабахъе мун тӀовитӀулеб жо. Хадуб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, доб аят цӀалана Къуръаналъул жиндир магӀна бугеб: гьел гӀадамалила жедеца жедерго хьалбал бусабадаса рорхулел Аллагьасе гӀибадат гьабизе, Аллагьасул ццин бахъиналдаса хӀинкъун ва гьединго Аллагьасул рахӀматалде хьулги лъун. Гьединго Аллагьас жинде кьураб боцӀи-малалдаса садакъа-хайратги гьабулев чи, гьезие бугеб жаза гьезда лъаларилаха Аллагьасда гурони. Гьанже аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб хӀадисалда бачӀана къаси сардал чӀаго гьариялъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ цо чанго хӀадисги, гьединго чанго къисаги. ХӀадисалда жаниб буго, аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьасила жиндирго малаикзабазда рихьизарула сардил бецӀлъи бугеб мехалъ тӀаде рахъунел чагӀи. Аллагьу ТагӀалаясги дов малаикзабазда абула: «Я дир малаикзаби, нуж балагьила жиндир лагъзахъ. Гьел рахъун ругила гьаб сардил бецӀлъухъе, цинги жал цоги чиясдаги рихьуларо цохӀо жинда гурони». Ай, рияалдаса бахчараб гӀамал бугилез гьабула. Нужеца нугӀлъи гьабе, дица дирго доб алжаналъул рукъ гьезие насиб гьабизе буго. Асма бинт Язид, гьелдасан бачӀана бицун, ТӀадегӀанав Аллагьасила ахир къиямасеб къоялъ цо бакӀалде данде гьарула къаси тӀаде рахъун гӀибадат-тӀагӀат гьабулел чагӀи. Гьедин цо бакӀалдеги ракӀарун цо ахӀиялъ ахӀула: «أين الذين كانوا تتجافى جنوبهم عن المضاجع؟» Кирила арал дол гӀадамал жедеца бусабадаса жедерго хьалбал ратӀа гьарурал, ай бусабадаса рахъарал Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀат гьабизе, ай жедес сардал чӀаго гьарурал чагӀи. «فيقومون», гьеб мехалъ дол сардал чӀаго гьарурал гӀадамал рахъуна тӀаде. «وهم قليل», амма гьел цӀакъ дагьаб къадар букӀине буго. Хадуб Аллагьас гьел алжаналде лъугьинаризерго хӀисабго гьабичӀогун, цинги гӀадамазда амру гьабизе буго хӀисаб-суалалъе рахъайила абун. Гьединго гьанже доб къаси сардал чӀаго гьарила абураб жоялъул магӀна. Сардал чӀаго гьари сунде абулеб, сардал чӀаго гьабурал чагӀалъе мун кида кколев? Къаси сардилъ тӀадеги вахъун кӀиго ракагӀат какалъул дуца баниги, сардо чӀаго гьабурал чагӀалъе мун рикӀкӀуна аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалъе гӀоло. ХӀадисалда жаниб буго абула, къаси тӀадеги вахъун, гӀиятлъе жо бечӀчӀулегӀанасеб къадарлабго аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, гьедагӀанги дагьаб заманалъха. Рогьалил как ахӀилалде гьедагӀан дагьаб замана тӀаде вахъун, тагьажудалъул как рарав чи, Аллагьас гьев чи хъвалила къаси тӀаде вахъун сардал чӀаго гьарурал чагӀалъан. Хадубги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, Абу Давудасан бицараб хӀадисалда буго, къаси тӀадеги вахъун, цинги гьединго жиндирго живго вахъарав тӀаде жиндирго хъизанги яхъинавурав кӀияцаго цадахъ тагьажудалъул какалги рарав, Аллагьас гьел хъвалила Аллагь гӀемер рехсолел гӀадамаздасан. Аллагьас гьезие цинги къотӀиги гьабунгила, гьезул киналниги мунагьал чуризеги, кӀудияб Аллагьасул ажруги гьезие буго, гьединал гӀадамазе. Гьанже доб хилаф ккана, бищун хирияб заман щиб бугеб къаси тӀаде рахъун сордо чӀаго гьабизейилан. Гьанже кьучӀаб буго жал хӀадисада бачӀараб заман. Мисалалъе, нилъеца къаси сордо кӀийде бикьула бугонани, цо бутӀа вегизе, цо бутӀа чӀаго гьабизе, гьаб кӀиабилеб бутӀа хирияб буго. Нилъеца лъабиде бикьула бугонаха сордо. Лъабидеги бикьун кӀиго бутӀалъ вегун, цоялъ чӀаго гьабизе бугонаха, ахирисеб лъабабилеб бутӀа чӀаго гьабизе буго бихьизабун, анлъиде бикьун бугонаха сордо. Ункъабилеб, щуабилеб заман. Гьагъаб сордо бикьизеги бикьун, гьагъаб ункъабилебги щуабилеб заманги гьеб буго цинги бищунго лъикӀаблъун бихьизабун. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьелда тӀадчӀей гьабурабги букӀанила. Хадуб аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам: «Афдалу ссалати салату ахи Давуда гӀалайгьиссалам», бищун лъикӀаб как буго, гьанже тагьажудалъул бицунабго, жиндир вац Давуд аварагасул, гӀалайгьиссалам, дос балеб букӀараб как. Гьанже гьав Давуд аварагас балеб букӀун буго, аварагас бицунаб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьес доб бащдаб сордоялъ вегулаан, хадув лъабабилеб бутӀалъ тӀадеги вахъун, Давуд аварагас как балаан, ахирисеб анлъабилеб бутӀалда нахъеги вегулаанила, цинги рогьалил как ахӀараб мехалъ вахъунаанила. Гьеб бугила бищунго лъикӀабила буго аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже доб хӀадисалда жаниб хадубги абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дов цере рехсанщинал жалги рицун, гьеб кинабниги жоялъул маликлъун бугеб, гьеб кинабниги жо данде бачунеб жо щиб жо лъалищила дуда, бицинищила дуе, я МугӀаз? Дов МугӀазица абула, цинги бицела, я Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хадув аварагас жиндирго гьаб мацӀ кквезеги ккун абула, гьалдаса цӀуне. Гьаб цӀуне, гьеле гьелъ гӀей гьабила дуе. Доб мацӀ цӀуниялъул гӀемераб жо бугоха, гьанже дов гӀарабазул абиги буго, балаул инсани фи лисанила абун. Инсанасе тӀаде бачӀунебго балагь мацӀалдасан бугила. Кинавниги балугълъиялде вахарав, лъай-гӀакълуялде вахарав чиясе гьесие чара гьечӀогун къварагӀунеб, гьесие хӀажатаб, гьесие рекъараб бугила жиндир мацӀ цӀунизе хӀажат гьечӀеб каламалдаса, маслахӀат бугеб жоялъе гурого дов кӀалъачӀогун чӀезе. Аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам, бицун бачӀана имам Бухарияс бицараб кьучӀаб хӀадис буго: «Ман кана юъмину биллагьи вал явмил ахир, фалякъул хайран ав лиясмут». Аллагьасдаги иман лъолев, ахир къиямасеб къоялдаги жинца иман лъолев чи, гьес лъикӀаб жо абейила, ялъуни вуцӀцӀун чӀайила. Гьедин бачӀана хӀадисалда. Гьанже дол цере рукӀарал салафал, доз кутакалда гӀорхъолъа ун цӀунулаанила мацӀалъул балагьалдаса. МацӀ хӀажат гьечӀеб бакӀалъ кӀалъазе биччалароанила доз. ГӀумар асхӀабасул хӀакъалъулъ бицунебго, радияллагьу гӀангьуясул, гьес жиндирго кӀалдиб чӀимихъ ккун букӀанила хӀажат гьечӀеб жо, жинде кколареб калам жинца бицунгутӀизе. Живго кӀалъангутӀизе. Гьединго Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьуясул хӀакъалъ абулебго, 12 соналъ кӀалдиб гамачӀ баччанила калам дагь гьабизейилан Абу Бакар асхӀабас. ЦохӀо гьесие бахъуланила кӀалдиса. Кваналеб мехалъги, цинги дов как балеб мехалъ вегизе вахунеб мехалъ, цоги щинаб мехалъ 12 соналъ гьел чагӀи руго нилъеца рицунарги, ГӀумар асхӀабги, Абу Бакарги, бищун аварагзабаздаса хадур бищун лъикӀал гӀадамал. Гьединго Аллагьу ТагӀаласул рахъалъан дуниялалдаго алжаналъул рохел бицун рачӀаралги руго гьел. ЧӀаго рукӀаго, 100% хӀал нуж рукӀине руго алжаналда жанила, гьедин рохел бицарал чагӀи рукӀана дол. Кин букӀаниги, жалго цӀунана доз, хӀинкъаралги рукӀана дол Аллагьасукьа. Цинги цо щиб бугониги жо жедеца Аллагьасе магӀсиятлъун кколеб жо гьабилин, ялъуни хӀажат гьечӀеб жо жедехъан инин борчӀунила абун. Гьединаб мацӀ цӀунулев вукӀарав дов Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абула, жинде бокьилаанила жив кӀалъазе лъаларев чилъун вукӀине, цоги щинаб жоха жинда лъаларев, цохӀо Аллагь рехсей хутӀизегӀан цоги щинаб жоялдаса кӀал-мацӀ Аллагьас бухьарав вукӀине бокьилаанила жинде. Гьанже цо чӀахӀиял салафазул, асхӀабзабазул хӀакъалъулъ бицунеб буго, гьанже цояв вукӀуна, цере рукӀарал чӀахӀиял чагӀазул кӀусун чӀун, жиндирго гӀибадат-тӀагӀаталда. Гьанже дов мадрасалдаса вачӀунев, досул дов гьитӀинав вас вачӀуна, жинца жиндирго дов лъазабизе букӀараб жоги лъазе гьабуна, гьанже дун гьанив кӀусунищ чӀелев, ялъуни васандизейищ иневила абун. Амма кин бугониги кӀалъаларо, гьав чи, гьав сахӀабияв кӀалъаларо, кӀалъачӀогун чӀола. Гьанже аскӀов вукӀарав цоги цояс абула досде, дуца щайила досде абулареб, мун васандизе айила. Лъималазе гьелъулъ гьечӀищила лъикӀлъи. Гьас абула цинги, жинде бокьун гьечӀила доб жиндир лъикӀаб гӀамалал хъварал, хъвала ругел малаикзабаз дов тӀанчазда хъвазе, мун а векере васандейила абураб, гьагъаб рагӀи жинде къваригӀун гьечӀила вара жанир, бокьун гьечӀила жинде варатизе вара. Гьев инеги ун живго васандани жинца гьесде абулеб жо гьечӀила. ГьагъадагӀанги хӀажат гьечӀеб жоялдаса цӀакъго гӀорхъолъа ун гьас цӀунулаанила дов. Лъабго жо буго рикӀкӀун инсанасул ракӀ къасават гьабулеб, ракӀ бицат гьабулеб, хъачӀ гьабулеб ракӀ. ТӀоцебесеб буго, цо жоялда гӀажаиблъиго гьечӀогон, гӀиллаго гьечӀогон, мун велъанхъе. Цо кидаго велъанхъила вугев чиясул ракӀ Аллагьас хъачӀаблъун гьабула, къасаватаблъун гьабула. Гьурмадаса досул гьайбатги нахъе босула Аллагьас, гӀемер велъанхъулев чиясул. Гьединго ракӀ къасават гьабулел жоялдалъан ккола вакъунги гьечӀого инсан кванай. Чанги букӀуна нилъер, нилъ цо лъикӀаб хӀалда ургъараб мехалъ ракъунцин рукӀунаро. Нилъ кванала я столалда тӀадаб квен бихьиялъ, я цоги чи кванала вихьиялъ, ялъун нилъерго цо гӀадат билълъанхъун, привычкаялде ун. Лъабабилебги рехсана хӀажат гьечӀогун кӀалъай, гьелъги чиясул ракӀ къасават гьабула. Гьанже Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьаб бицаралда гӀамал гьабизе, хасго гьаб хасалил сардаца нилъеда бажараб хӀалалда сардал чӀаго гьаризеги. РогӀол гӀужалъ нилъеда кӀвечӀониги, захӀмалъаниги, гьале гьадинаб заманалъ нилъеда кӀола. Гьанже къаси тӀаде рахъинеги бищун, бищун кӀудияб сабаблъулеб жо бугила, хъуматул, заманалда реги. Заманалда веги, вегиледе цеве мун кванангуртӀи, гьединго къоца дуца гьарулеб мунагьал дагьари, кигӀан цо дунеганиги чиясда радал вахъине кӀоларо, гьеб буго цере арал салафал, халафал, дозасан бачӀараб жо буго дов. Дов ХӀасан Басриясе цӀехола цо чияс, жинда щайила доб радал тӀаде вахъине кӀоларого мугеб. Дос абула, доб къоца дуца гьарулеб мунагьаца вухьун кколилан, долъ виччаларила вахъине. Цинги доб къаси тӀаде рахъун гӀибадат гьаби, цинги доб тагьажуд бай, доб кинавниги чиясе щолеб жо гурелъул доб. Аллагьас додин бокьа-бокьарав чиясе кьолеб даражаги гурелъул доб. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.